Na ro di ombas on, i ma na manghadiri parborhat ni natuatua on. Jumolo ma di hulahula nami saluhutna, sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo. Songon i ma hata nami parjolo tu amanta raja dohot inanta soripada. Suang songon i ma nang di hasuhuton bolon, di hita na marhahamaranggi. Dison nunga mancakup saluhutna dison nangkiningan i, Toga Sinaga, Sitodoku, Sisiama. Ala laos mangihut ma dison keluarga Sinaga, Simanjorang, Simaibang dohot Simandalahi. Jadi on pe di anggi nami Simaibang, pasahaton nami do hata tu hamu. Hami donganmu sahuta amang na adong di Perumnas Mandala, ala hubereng hami di hasadaon ni rohamuna mangulahon adat na gok di na saur matua amanta on. Pos do roha nami, sai tambangi Tuhanta di hamuna angka dame, holong na masihaholongan, dohot angka pansamotan tu joloan on. Jadi tu songon on pe parorot nami di sada tingki na mandok. Godang ni halangan ni angka donganta di STM Dolok Roha. Godang pola hati rohamuna. Sude angka na naeng sipasahaton ni roha nami. Adong do anggaran tusi. Alai jolo mulak ma hamu sian Toba manurut ni anggaran kasaratan. Sitanggang, Karimuran dohot Sianturi. Tidak ada sama lagi, ya, Sitanggang. Ada sabar. Jadi, orang Karimuran parjolo, siala dengan masalah di hita, Karimuran juga sebagai mulai sian na sogot. Acara parmompoon, sahat tu sadari on, sahat tu tingki on. Di bagasan i pasu dalam rangka. Hami sandiri pe saksihon hami sian dengan basa ni Tuhanta, apalagi hamu sadari on. Mansai las roha di ur ni ari dohot di ur ni ulaon. Tarlumobi pe huingot. Mansai torang. Loju nangkin, pede on, pede hasoman ni amangboru nangkin. Untuk bangun ambu itu, itu. Yang lo beli ya, itu hari tadi, hari darah Laura. Mansai tenang ibana na manopot Tuhanta. Umur ada badi ibana, dibaen ibana, pede hasoman ni amangboru kita, mansai mandala. Asa dibiur, pede hasoman ni amangboru. Secara Kristen, secara haporseaon, anggo sandiri do dohonon, anggo tondi ni amangboru hot di surgo hasonangan i. Ai nga dijalo ibana haluaon sian Tuhanta i di na pasona. Hamu pe di hamu angka laengku dohot angka ibotongku, las roha nami. Anggiat ma lam husada hamu tu joloan nami on. Husada hamu di buri ni amangboru on, ia topok hamu pasu Tuhanta. Nang songon i amangboru nami, sai pas hamu amangboru, laho manjaga angka iboto, angka iboto, angka iboto. Mandok hata.